Sroddheyo Raksa Wangsa Mohathero Bhante sej nijej thum goranar karone ecche CADC Kamalanagar sagalat sotidin ijebe paleyon. Dangu Dharma Mohan Chakma Sant Seva Samman 2024 puruskar panar poidene RDS Dokkin Marpara toppettun huji janeyon. LADC Simsuli Gabucche Joda ar Village Council mili juli adamot pot hajeyon. Mami Deputy Commissioner Jacob Lalawmpuia TB bedir poidene Argani temmang. Ecche 8 tarik September 2024 Ingreji. Sroddheyo Raksa Wangsa Mohathero Bhante sej nijej pelenei poran aranar karone ecche Chakma Autonomous District Council Kamalanagar sagalat sotidin ijebe paleyon. Chakma District Council Employee Association toppettun sotidin palanar udije CADC sorkaro sidu gelle hille hagoje holome hojoli gojeyon. Ei solondi somoyot Buddho dhormo maniye bap bei ma bone sroddheyo Raksa Wangsa Mohathero Bhante te pittimittun lugi janar karone monot duge bege abile jadon. Pittimit jormo oye jinis ekdin boj oi jai. Senotte bege Bhante udije jagai jagai mombatti jalenei Gojen Buddhottun tobona guri dedon, jene te nirban param suk lab guri pare. RADS ortat Rural Area Development Society, Lunglei District, 2 nombor Dokkin Marpara Borundi adamot RADS Society toppettun dangor ikko miloni hola ayojon gocchon. Rural Area Development Society toppettun man gojeyon, jiber uduj guri ami hobor pei bege social media-t dekkei. Gelle 2 tarik October 2024 din oktoganot RADS Sant Seva Samman 2024 nange ekkan puruskar don. Je puruskaran amar Chakma jarottun ekjon hammo habil ijebe Dangu Dharma Mohan Chakma New Delhi sidu nang sideye. Sei puruskar panar udik guri aro hujir batta janebar udik Marpara bugot ikko miloni hola tuboni don. Ayojon gocche miloni holat Somarbodi elak Marpara Zonal Young Chakma Association mul jodananu Dangu Priyolal Chakma, Chakma Mohila Somiti President Dangubi Saya Lokki Chakma, aro RADS Advisor Dangu Surjolal Chakma. Marpara Zonal YCA aro Mohila Somiti toppettun Dangu Dharma Mohan Chakma puruskar panar udije patturu turu aro hospana gojeyon. Lega diye bap bei ma bon lok. Ei jabot duride bar bar social media-t dega jar Sumsiloi Boronti adamor gabucche ribeng joda aro village council milinei egottore mili juli gurinei adamor somajor gom baledi ham uddog lode. Thik aro ecche dega gelo LADC Sumsiloi Boronti adamot pot ghat nibili onar karone adamor den hul aro bang hulor pottan hajade. Sumsiloi gabucche joda dolor mul jodananu Dangu L Brahma Chakma, tar gabucche sabangi aro village council staff egottor onei adamor baledi hamot bak dujoni rageyon. Ecche Mami Deputy Commissioner Jacob Lalnukpuia tara ecche DC office-ot TB osugor poidene temmang gujureyon. DC Lalnukpuia hoye 2024 Ingrejit Mizoram rejjot TB pirille osukkan 700-tan adamot pa no oi. Ami hobor pei TB ortat tuberculosis, ei TB bedigan bego akke sittanot dore, se poredi goda sorbang heye abor hai. Temmang holat Somarbodi elak Village Council, DLAO, Forum members, NTEP staff aro Primal team. Ikkunu aro ekbar ejongor Akmolim headline-ot. Sroddheyo Raksa Wangsa Mohathero Bhante sej nijej thum goranar karone ecche CADC Kamalanagar sagalat sotidin ijebe paleyon. Dangu Dharma Mohan Chakma Sant Seva Samman 2024 puruskar panar poidene RADS Dokkin Marpara toppettun huji janeyon. LADC Simsuli gabucche joda ar Village Council mili juli adamot pot hajeyon. Mami Deputy Commissioner Jacob Lalawmpuia TV bedir poidene Argani Temmang.